Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn, găp anai jing pô lah, drơi ƀuh laih. Kơ jih jang hrơi anai, kơ tơlơi kơnuk kơna Amêrik ah, tơ ah. Ñu hrơi ti ala čar Việt Nam. Snăn drơi thâo. Ñu hrơi, ñu hrơi ba prăk, ñu hrơi ba mah, ñu hrơi ba êdeh phiơr, djŏ mơ̆. Boeing ñu ba 50 boh. Prăk mười mấy tỷ, msĕ snăn. Prăk anŭn lĕ, tui si kâo thâo, sa boh êdeh phiơr, ñu srăng čhĭ kơ Việt Nam. Dŏ Boeing 737, dŏ hãng, dŏ ñu pia Max anŭn. Snăn 11 tỷ sa boh. Djŏ ai mă ôh. Ƀiădah ñu srăng čhĭ mơ̆ lŏ ƀiă ôh hŏ. 50 boh. Msĕ si snăn. Snăn găp anai jing pul drơi ƀuh. Msĕ si snăn huĭ snăk. Đa drơi ƀuh, đa mơ̆n, đa adơi, đa miêt wa khua mduôn lah. Ñu laĭ si ngă Amêrik hrơi. Lŏ hrơi ba êdeh phiơr, lŏ hrơi ba prăk mah, lŏ hrơi mă ngăn hŏng Yuăn klin dơ̆ng. Snăn djai yơh drơi anai, ih ƀuh yơh. Anŭn ƀôn sang ta lĕ anŭn. Ƀôn sang ta anŭn. Djŏ lĕ tơ. Ƀôn sang ta. Snăn jih jang tơlơi anŭn tui si ih ƀuh si hơdră anŭn. Tui si ih thâo. Kâo čang ih ƀuh ih ƀiă dih. Hơdră yơh kâo ƀuh, kâo tơ, kâo ƀuh, kâo tơ, kâo pĕ thâo. Tơdah ƀôn sang ta ñu thâo lơ̆m thâo, samơ̆ ñu pơpă anŭn ta pơthâo. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu anŭn. Arăng anai. Pơ lu tal lu gưl leh, arăng brơi ñu ƀuăn krong, phải thâo plih. Phải thâo anŭn luă gŭ, phải pô kơ mơnuih pô lŏn. Anai jing ñu, ñu ƀu tŭ ơ, lu gưl leh arăng lĕ kơ ñu. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai, ASEAN anai, hê. Pơ anai truh anai arăng lĕ, djŏ djŏng čuăt lĕ, anai truh ƀơi luật Magnitsky anai. Yua kơ anŭn truh luật Magnitsky. Yua kơ ñu ƀu tui hluai ôh, arăng lĕ brơi pô kơ mơnuih pô lŏn, lĕ anŭn hơdip čang kơ thâo mơ̆ tơlơi luă gŭ, lĕ anŭn thâo blang, thâo brơi ƀơ̆ng nao hrơi nao. Anŭn, čang. Anai lĕ, ta mơnuih pô lŏn lĕ mă hĭ ta, čăm hĭ ta, krư̆ hĭ ta, pơdjai hĭ ta. Anai yơh arăng ƀuh kơsem, yơh arăng ƀuh, Ơi Adai ƀuh, Ơi Adai mơ̆ ta. Lĕ tơ̆ng Ơi Adai lu drơi lŏn. Yơh Ơi Adai mơ̆ sah drơi lŏn ôh. Ngă nao ƀai ñu, ñu ngă soh lĕ pơthâo plih ôh. Ñu ngă soh lĕ khŏm ngă, ngă yơh. Yua čang kơ lĕ ñu soh yơh mơ̆ tui mơ̆ quen. Pơ ta mơnuih ta, Ơi Adai mơ̆ lah hrŏm jing lah. Ñu ta hrŏm lah. Anŭn lah, samơ̆ ñu lĕ ñu yơh mơ̆ quen mơ̆ tui pĭ păng. Djŏp năng ta ñu tơ mơ̆ng luật, luật nhà nước ñu lĕ. Nhà nước ñu krah ñu, ñu dŏp ƀăm ta anăk mơnuih ta ngă, anăk mơnuih čăm ta mă, dih thut anăk plơi pla ƀôn sang ngă hmam dih yơh. Jing arăng ƀuh anŭn, arăng brơi ñu plih, ñu ƀơi plih anŭn. Arăng nao mơ̆ng hơdră mơ̆n thê yơh. Arăng nao mơ̆ng tơlơi gơ̆m yơh. Arăng hrơi yơh. Arăng hrơi yơh. Ñu lĕ kâo prăk arăng brơi prăk. Ñu lĕ kâo mah arăng brơi mah. Kâo djă phiơr arăng brơi djă phiơr. Kâo djă phiơr arăng brơi phiơr yơh. Ƀiă, ƀing dŏ arăng lač anŭn ih gưt mơ̆ hă, ih tŭ mơ̆ hă. Anŭn ñu ƀu tŭ ƀu gưt anai. Arăng čang yơh. Arăng brơi yơh. Arăng brơi yơh, dram gơnam brơi yơh ñu ƀơ̆ng. Ñu ƀu tŭ sa čô dŏp. Arăng pơap tơdơ̆ng, thep tơdơ̆ng. Ñu đăm ƀơ̆ng mơ̆. Mơ̆ ƀu đăm ƀơ̆ng anŭn arăng ngă yơh kơ ñu lah. Anŭn kâo mĭn ơ lah. Sa anŭn hŏ. Dua, sa anai tơ djŏ lĕ lah. Arăng mơnuih pô lŏn, arăng lač lĕ brơi ih khŏm pơpŭ, anŭn yơh. Ƀiădah si lĕ đaŏ Ơi Adai ih lač, ih mơ̆ lač tơlơi ngiê anai yơh. Ƀiădah ti anŭn ih ngiê lĕ ih lŏ mă krư̆ hĭ jai. Sa. Dua lĕ arăng mơnuih pô lŏn yơh, ƀiădah si ngă ih nao čuk hĭ sang arăng. Ih nao čuk hĭ đang phê arăng msĕ si hrơi anai hŏ. Ti ƀuôn Trăp, xã Ia Hđing, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk, čuk jih lah. Tơkĕ phun phê. Ih ƀuh yơh. Lăng ƀuh. Tơ ƀuh mơ̆n anŏ tip ta. Adih uă anai krông kơnô anai. Ƀing anai čuk anai. Čuk tơ. Čuk sa hectar, hrui mrui. Yơh, Yuan ngă. Anai, ih ƀuh yơh. Ƀing ñu lač blơi, ƀing blơi mơ̆ hlăp ôh hŏ, ƀiă đỏ gơ̆ số tờ, số thủa gơ̆, dŏ địa chính ti anŭn lŏn, tơ anai ñu čuk gơ̆. Yơh. Ƀing anai blơi lŏn anai yŭ čuk lŏn anai ngŏ gơ̆ mơ̆ yơh. Anŭn brơi ƀuh ñu tơjuă ih ƀuh yơh. Tơjuă. Ƀing Amêrik lač brơi pơpŭ, mơ̆ mơ̆ pơpŭ ôh. Mơ̆ uañ ôh mơtam. Si čơngă mơtam. Ƀiădah si drơi ƀuh kơnhal tuč hrơi anai Amêrik hrơi yơh. Amêrik hrơi anai kâo dŏ scan dŏ anai kâo dŏ, ñu pia photo dŏ anai anai. Yua ngă kâo čang lăng anai, anai, anai. Ƀuh yơh. Mỹ muốn triển khai quân ở Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Prăp pre rơba khan anai. Ñu rơba khan anai lĕ. Tui si kâo thâo dŏ anai thông tin anai mrâo ră brơi kâo hrơi anai. Ti anŭn ñu ba. Ti Philippin khan Mi dŏ laih. Ti Nhật Bản Okinawa, đảo Okinawa dŏ laih. Ti Nam Hàn dŏ laih. Kơnơ̆ng ti Việt Nam đôč dŏ. Ih ƀuh yơh, tloh kăt lŏn snei. Ê. Snăn ñu hrơi anai, mục đích ñu hrơi si ngă, ñu čang sung blah Khač hĕ, mâo dah ñu čang sung blah Yuăn klin, drơi ka thâo. Ih ƀuh yơh, snăn hrơi anai, ih lâo ih dơi khan Amêrik hrơi. Yua ngă sĕ lač. Snăn jing dŏ ñu pia anăn. Boh phao, bom kơnong. Ơ yơh. Djŏp dŏ dô arăng brei leh ai. Ƀiădah jih jang klei hriê anăn. Dŏ ñu čang arăng brei jih, anăn brei jih. Ƀiădah hruê anei arăng dơ̆ng lŏ hriê hŏk khan dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anăn. Leh klei hriê anei, mơ̆ djŏ hriê ai mang ôh. Ñu mơ̆ iâu, ih ƀuh yơh, hlei iâu, Nguyễn Phú Trọng iâu. Anăn. Snăn, jih dua nah klei iâu anei. Sa, ñu iâu Mi, si Khač dlăng kơ ñu Nguyễn Phú Trọng. Djŏ mơ̆? Ñu iâu Khač si Mi dlăng kơ ñu. Snăn yơh dua nah drei ka thâo wĭt ôh. Bi Mi lĕ drei ƀuh kơ ka Nga, ñu dôk blah mơ̆ hruê anei. Huống chi Việt Nam, huống chi Khač, ih ƀuh yơh. Ñu pia đàn anh thế giới, ayŏng khua rŏng lăn lah. Anăn Yuăn čang lĕ drei kăp dlăng yơh. Anăn drei dlăng sĕ si kâo lač kơ ih kơnuai anăn drei ƀuh hŏng ayŏng amai adei miêt wa drei si ngă. Huĭ yơh. Yuăn anei, jing Mi brei boh ih deh phiơr lu đei, brei prăk mah lu đei. Huĭ yơh. Ƀiădah jih klei huĭ anăn drei ƀuh. Si ngă, Mi ayŏng khua lĕ bŭt hĕ kơ dŏ adei mda tlâo mlam hruê anei hĕ. Ƀuh yơh, snăn arăng mâo hdră, arăng brei prăk, arăng mâo hdră prăk mơh. Arăng brei deh phiơr, arăng brei hdră mơ̆ng deh phiơr mơh, mơ̆ djŏ brei ai mang ôh. Snăn jih jang hruê anei. Drei ƀuh, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, tui si kâo thâo. Ñu Yuăn lĕ số phận ñu. Chính phủ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam cực kỳ nguy hiểm djŏ mơ̆. Ñu lĕ ñu kơtang, ñu lĕ ñu jŏng, ñu lĕ ñu hai. Tại sao quân Mỹ anăn đồng minh Mỹ hriê ti Việt Nam, ya dŏ ñu ngă. Ñu hriê đưm hlei iâu, Ngô Đình Diệm iâu, ih ƀuh yơh. Ngô Đình Diệm iâu si ngă năm blah wa hô. Ƀuh yơh, năm blah dŏ tĭng kơ dưr dih. Blah khan Hồ Chí Minh. Nguyễn Văn Thiệu ƀuh yơh. Leh arăng lật đổ hĕ dŏ Ngô Đình Diệm anăn bắt đầu Nguyễn Văn Thiệu ngă khua. Snăn mơ̆ hruê anei. Nguyễn Phú Trọng iâu Amêrik hriê, khan Mi hriê. Hlei Mi srăng blah. Kâo mơ̆ ih dih. Khač hĕ mâo dah Yuăn. Hlei ñu srăng blah kơ mơ̆. Tơlơi blah anăn lĕ kâo mĭn tui kâo ƀuh anăn. Kâo ƀu thâo ôh blah pô anei pô dih. Samơ̆ ñu prăp met ñu lĕ tui trem kơnăm anăn. Kơ Yuăn anei, yua ƀôn sang tơlơi anei ñu dih. Arăng mă abih, anŏ tơngan tơkai arăng leh, pơm kĕ abih, anăn rai leh. Arăng tŏ rai prăk kăk anei dih. Leh anăn tơ̆ng anei tơ̆ng ñu lĕ mâo đa pian tơhan, đa pian anŏ phê rai, đa pian stang. Bruă anŏ pơmĭn anŏ čang ngă pô anei dih anăn kâo jing kâo kăp thâo đoán kâo ví dụ kâo tơ yơh jŏng anŏ ƀĕ jŏng blang wĭt tơ̆ng. Thâo đoán tơ tơm tui kâo ƀuh anăn. Yua tơlơi arăng nao arăng dih anăn. Leh hrăp leh arăng pơlôm ñu, arăng pơčuh ñu, arăng pơmơak ñu. Ñu tui hluai ñu mơ̆ ôh. Leh anăn tơ̆ng kâo mơ̆ tui anei, yơh jŏng lĕ anŏ mơ̆ng anŏ đưm lơm. Ngô Đình Diệm iâu Mi. Anŏ iâu Mi. Ngô Đình Diệm iâu. Kơ trŭn anăn dih anăn kơ pơblah tui ñu hơi. Pơblah ƀơi lăn ala ta, ta pô djai yua. Ta pô djai yua. Pô anei tơ̆ng anei. Anei ñu hơi tơ̆ng iâu anŏ Mi kơ anei ƀơi Hà Nội dih. Hlei ñu čang blah tơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ñu plư. Lŏ lĕ Ngô Đình Diệm plư anăn iâu anŏ Mi kơ. Blah, pơ dih dah, dia ñu yua ñu hơi dah blah, mă lăn ala ta. Ta kơ pô djai yua. Mă lăn ala ta, mă met wa khŏm tuan ta. Đaŏ Aê Diê lĕ krư̆ čŏng đôč ñu hơi. Ƀing ñu anai pơdjai lĕ, djai tơlơi gơm lĕ. Ñu pơđar lĕ. Arăng ƀuh ƀiă lĕ yơh. Arăng thâo anai, triă jơngă. Anai dơ̆ng, hĭ anai dơ̆ng ñu dơ̆ng, eo Mi dơ̆ng trŭn dơ̆ng dih. Lĕ ñu čang ngă lĕ. Anŭn kâo mĭn lah. Tơlơi ñu blah hĭ pô anai pô dih anŭn. Lĕ ñu čang mă, ñu čang plư anai, arăng čang mă anai, lŏn ala čang pơdjai anai, ta ƀu brơi anai lah. Lĕ anŭn kâo ƀuh, kâo kŏn hŏ, kâo tơ kâo mĭn lah, yua kâo ƀuh dơ̆ng kơ lah hŏ. Ñu iâu Mi hrĕp pơdjai drơi yơh anai. Anŭn yơh. Tui si. Ñu hơi pơdjai ta. Ñu pơdjai. Pơ ñu eo anŭn, pơ hlơi ñu čang blah lĕ. Ñu blah anŭn tơ ñu blah lŏn ala ta mơ̆. Ta mơ̆ djai lŏ. Pơ ƀôn sang ta đưm lŏ lĕ. Ngô Đình Diệm Ngô Đình Diệm eo lĕ. Ñu blah lŏn ala ta mơ̆. Blah dua hơi ñu hơi lĕ. Blah tơ Sài Gòn dih, blah tơ Hà Nội dih djơ̆. Anŭn tơ ñu djơ̆ hŏ. Blah lŏn ala ta, ta kơ luč lŏn ala, lŏn mă, yua ta met wa khŏm tơ ta djai ƀĭ. Pô kơ arăng ƀuh lŏ arăng yap tơ ƀuh tơ. Ƀing anŭn, djơ̆ lĕ dih. Anŭn jing đưm dih hŏ. Pô anai đưm dih anŭn. Pô anai tơ ñu duah ƀai tră tơ mơ̆. Pô hĭ anai lĕ. Ƀing ruai anai lĕ drơi ƀuh anŭn tui si kâo ƀah năm trăm săp ƀiă hŏ. Ñu iâu ruai anai lĕ năng ai mơ̆ lŏ blah drơi ôh. Yang ngă tơ Hà Nội dih ñu nao dŏ anai. Tơ Hà Nội dih, tơ kơnung lăn dih. Anŭn plah wah Khač hŏng Yuan anŭn dua anai anai. Ƀing drơi ƀuh Khač lĕ jing lĕ Đảng Cộng sản mơ̆ ñu. Yuan anai Đảng Cộng sản mơ̆ ñu. Ƀiădah ƀing ñu dua năng ai gơ̆ mơ̆ hmâo pô iâu Amrik. Anŭn ñu djơ̆. Ƀiădah hlăm ñu dua anŭn lĕ dua mă anak ñu Khač. Dua Yuan anai ñu hmâo klei anai ai ñu. Yang ngă drơi thâo lĕ. Hoàng Sa, Trường Sa ñu mlŏ ar ư ôh. Anŭn anai ñu iâu Mi. Ƀu ñu iâu Mi ñu thâo, Mi ruă pran jua kơ ñu, ngêñ kơ ñu, čang ngă kơ ñu, ñu thâo. Ih ƀuh yơh. Ñu iâu Mi, Khač ngêñ mơai kơ ñu Yuan anai. Khač čang ngă kơ ñu. Ƀiădah lĕ, ƀu tơdah Khač ngă kơ Yuan, năng ai ñu, Yuan kơnang kơ Mi gơ̆. Snăn lah. Snăn, Yuan anai lĕ, jing lĕ, jing roh mơ̆ hŏng Mi. Khač anai lĕ, jing roh mơ̆ hŏng Mi. Snăn ƀu Yuan iâu anai, hlơi wĕ ñu iâu Mi nao đru dŏng anai, tơdah hmâo tơlơi blah anai lah. Kâo dŏ mĭn, năng ai ñu jih dih ñu dua, ka thâo bĭt ôh. Ƀiădah blah drơi djŏ leh, drơi hmâo bom, drơi hmâo kơnong drơi, drơi mơ̆ hmâo ôh. Mơ̆ hmâo ôh. Snăn lah, anăn jih dua tơlơi anăn, drơi ƀuh, hrơi anai, snăn yơh kâo dŏ mĭn. Ih lâo ih dơi, sĕ si dŏ, ñu lač tơlơi Ơi Adai blŭ lah, đao gưm hlơi pô ñu dŏ anăn anăn, pô čŏng kơtang anăn. Ñu dŏ ñu pia Ơi Adai, ñu brơi pô djă đao gưm djŏ, djă hơai ôh. Ñu srăng khăt kuai, hmâo pô ƀiădah ka thâo. Snăn mơ̆ anai, ñu iâu Amêrik anai, ñu dlăng cực kỳ nguy hiểm lah. Ƀiădah, hlơi pô ñu brơi Amêrik blah, hlơi pô Khač hĕ mơ̆ dah Yuan hĕ dua tơ ñu drơi ka thâo. Ană snăn, jih jang tơlơi anăn. Anăn yơh, drơi ƀuh, ñu pia msĕ si hrơi anai. Amêrik chuẩn bị ba ling khan ti Việt Nam. Ñu lač ƀuh yơh, ană msĕ snăn. Snăn jih tơlơi anăn. Snăn găp anai ñu pô lah. Drơi dlăng hŏng ală, drơi bi mĭn, drơi huĭ hyưt yơh. Ƀiădah jih tơlơi anăn drơi mơ̆ dưi thâo ôh, ayŏng khua rŏng lŏn. Si diñu. Khač leh anăn Yuan klin, leh anăn plah wah hŏng Amêrik ah, msĕ snăn. Snăn tơ anai, mông jih leh, ih lŏm jum dơi, dua ayŏng adơi, bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆.